Alors, adesso siamo Piazza Nous sommes assises là maintenant à Piazza Colonna, qui est l'endroit où on manifeste contre le Parlement en général. Moi, je suis passée, tu vois, d'où nous sommes maintenant, où on fait les manifestations à l'intérieur. Je suis passée de l'autre côté de la barrière. Le premier souvenir que j'ai de mon enfance avec ma grand-tante, c'est qu'elle m'apprenait à faire du bruit avec mes lèvres, comme ça. Un bar à Rome. Nacci. Un auteur. Alda Merini. Féminisme. Vita. L'ultima persona di cui sono stata innamorata mi è piaciuto molto il modo che aveva di toccarmi sempre, cioè in un modo o nell'altro trovavo un modo per abbracciarmi o insomma ogni volta che eravamo vicini. Salaire? Poco. Peu, vabbè, no, je veux pas dire que c'est trop peu. Combien? Sui 900. Si j'avais 40 ans et je pouvais parler à la fille que je suis aujourd'hui à 23 ans, je dirais, t'inquiète pas, les choses ne changent pas tellement que ça. Pourquoi tu dis ça ? Grâce au féminisme, j'ai eu la chance de rencontrer beaucoup de femmes plus vieilles que moi. Et moi, je pensais que les grandes histoires d'amour sentimentales, c'était une histoire d'adolescent. Et je vois qu'à 40 ans, par exemple, on a toujours les mêmes problèmes, on est toujours dans les mêmes histoires. A 23 anni è un po' difficile dire il più bel ricordo della vita, però quello che vorrei portare con me sicuramente il paese diciamo dei miei nonni. Per toi ça veut dire quoi l'Europe? Per me l'Europa cela devrait dire beaucoup cose, mais malheureusement pour nous désormais c'est très négatif. Il va vraiment falloir se battre parce que c'est notre futuro. Il nostro futuro. Sono quelle che cerco di abbattere ogni giorno, nel senso che penso che frontiere né ostacoli né mentali più che altro, cioè non bisogna mai chiudersi la possibilità di conoscere, di apprendere né per sé né per gli altri, quindi sarei per aprire le frontiere in generale. Cineaste. Francesca Comencini. Génération. Di essere ribelli. Rebellez-vous. Anche contro se stessi. E même parfois contro vous-même. Jeunesse. Verrebbe bruciata, ma no. Bella, bella gioventù.